dorng jaa duqv 50 hnyangx, dorh fu'jueiv hoqc nzengc, fu'jueiv ganh cuotv mingh yiem, ninh mbuo ganh i hmuangv hnangv ndoqc ndoqc nyei yiem biauv. Yietc hnyangx taux Christmas nyei ziangh hoc, fu'jueiv nzuonx nzunc daaih mangc ninh mbuo. Maa caux die gengh zuov maiv duqv buatc ninh mbuo nyei fu'jueiv caux fu'jueiv-fun nzuonx, weic zuqc ninh mbuo gengh gox haic aqv, yaac jangx haic ninh mbuo fu'jueiv caux fu'jueiv-fun. Hnangv maa caux die zuov fu'jueiv nzuonx biauv, tin-dorngh Diex zuov meih mbuo nzuonx daaih sienx ninh. Meih maa, mbuo gengh gox haic maa, dorng jaa daic, dorng jaa duqv lauh haic maa. Mbuo zungv gorngv sienx zaangv mingh lauh aqv. Mbuo dorng jaa duqv 50 hnyangx, dorh fu'jueiv hlo nzengc, fun-faqv hlo nzengc. Ninh mbuo ganh mingh, ninh mbuo yiem maaih ninh mbuo nyei jaa. Yie gengh a'hneiv haic, hnyangx duqv taux Christmas ziangh hoc nor, duqv ninh mbuo nzuonx daaih mangc mbuo, gengh zuov duqv ninh mbuo nzuonx daaih. Horpc zuqc nzuonx nyei lorqc, mbuo gox nzengc aqv. Mbuo zungv jaa gox, jaa ndoqc mbuo nyei fu'jueiv. Jaa gox haic, jaa hnamv taux lunx nyei ziangh hoc, 70 hnyangx naaic gengh gox haic maa, maa. Mbuo mv duqv buatc mbuo cun zanc mv baac zoqc zoqc mbuo corc duqv caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo gox mv baac mbuo maaih i hmuangv nyei. Se gorngv mbuo maaih dauh nzuonx seix mingh nor, mbuo gengh qiemx zuqc fu'jueiv, mbuo yaac jaa ndoqc ninh mbuo loh. Oc, faix nyei dorh duqv ninh mbuo kouv, ziex nzunc hlorpv duqv ninh mbuo kouv, bungx yie yiem mbuo nyei buoz lo haaix ziex nyungc. Ih zanc naaiv hlo daaih aqv, yietc dauh yietc norm dorngx mingh. Taux Christmas ninh mbuo gorngv yietc nzunc ninh mbuo haih nzuonx daaih mangc mbuo hnangv nor aqv. Mv baac mv gunv ninh mbuo mv haih nzuonx zanc mv baac, mbuo hiuv duqv ninh mbuo longx nyei, mbuo yaac horpc zuqc a'hneiv aqv. Ninh mbuo nzuonx baav nzuonx daaih mangc mbuo mv baac daaih longx nyei. Oc, yie hiuv duqv lorqc. Yie jangx zuqc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, ziex muonz yie haiz ninh mbuo nyiemv. Yie mv oix jiez sin deix zoux mv haiz. Zuov jienv meih ganh mingh hlorpv ninh mbuo. Ih zanc naaiv gox daaih 70 hnyangx, gengh ziex muonz bueix njormh, feix duqv haiz ninh mbuo nyiemv nyei qiex. Ziangh hoc gengh jiex siepv gorngv maa, meih maa. Zoux zeiv forv deix meih yaac gorngv yie ninh mbuo zoux zeiv forv, ninh mbuo qiemx zuqc meih mingh dorh ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo meih yaac nqemh meih guangc mingh ziangh hoc hnangv. Ih zanc naaiv meih gorngv meih ndoqc ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc mingh ziangh hoc mbuo hiuv duqv ninh mbuo zungv liemh dauh mv zuqc qiemx mbuo mv baac meih yie mbuo mingh hnyouv ndau deix ni. Oc, yie buatc mienh nyei fu'jueiv buangv biauv nzengc, buatc maaih fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv yie mbuo, mbuo ganh i hmuangv gox hnangv ndoqc haic, se daaih jangx haic mbuo fu'jueiv nor maah. Oc, meih maa, meih gorngv naaic zeiz lorqc. Mbuo, ninh mbuo ganh maaih jaa, mbuo mv horpc zuqc nzauh taux. Se gorngv ninh mbuo ganh horpc fim dongh eix nyei yiem, mbuo zungv horpc zuqc tengx ninh mbuo a'hneiv haic maah. Se gorngv yiem jienv biauv fatv, mbuo ganh uix mbuo daaih zuqc hemx. Se gorngv yiem biauv go, leih go, mbuo yaac daaih nzauh taux ninh mbuo. Mienh gox mienh hnamv tong aqv. Oc, hiuv lorqc, gox daaih bieqc seix daaih bieqc duqv kouv haic. Mv baac nzaangc ziex nzunc nzaangc ziex hnyangx nyei daaih mv haih nzuonx, daaih horpc zuqc nzuonx mangc nyei lorqc. Ok oc, mangc buatc gengh zuqc nyei norm niaa. Naaiv mbuo taux loh. Oc, yie daaih a'hneiv gorx liuz, zoux haaix nyungc zoux mv henh daaih zueiz jienv caux gorngv waac hnangv maah. Oc, meih maa, ninh mbuo ngaengv gaengh lorz taux hnangv, koi gaengh maah. Mienh zunh, zunh mienh. Mbuo dauh daaih hnangv nor mv oc. Auv naaic zunh ninh zunh meih hnangv. Yie mingh koi daaih gaengh. Oc, bieqc biauv oc meih. A'hneiv haic duqv buatc meih gengh nzuonx daaih. Mienh gox mienh daaih longx duqv ndongc naaiv lorqc. Oc, zeiz nyei. Oc, mbuo yietc zungv nzuonx daaih mangc daaih mbuo gengh a'hneiv longx gorx. Mbuo duqv zueiz jienv, zueiz jienv. Zueiz jienv aqv. lorqc, dauh gux naaic maaih heuc ninh, ninh daaih heuc mbuo, mbuo ganh mingh koi ga'yaauc. Aeqv, gorx zanc zuqc jiez sin koi gaengh. O, seix oc, bun nzuonx, bun nzuonx mbuo bieqc biauv. A'hneiv gorx duqv buatc meih. Mienh gox mienh daaih longx duqv ndongc naaiv. Haiz gorngv mingh jauv njiec cingx daaih, leih jauv sauh cie daaih mv lauh taux maiv lorqc. Zoux jienv nziaauc jienv dangh taux lorqc daaih. O, mbuo taux loh, gorngv baac hnangv. O, laengz zingh meih, daaih buatc jiez sin maac nor, gorngv longx aac, mienh gox mienh jiez sin maac. Yie daaih bun nyanc wuov, taaih fungx daaih fungx daaih ndie. O, dorh naaic bun daaih zueiz jienv, yie daaih lauh hnangv buatc meih aqv, zueiz jienv daaih. Zueiz jienv. Gengh hei gorngv duqv buatc meih zungv nzuonx daaih. Zueiz jienv. Meih naaic gaax daaih longx nyei, daaih mienh gox mienh daaih mv haih longx lorqc, daaih mienh gox baengc. Maaih nziaamv-hlang, nziaamv-junc, nziaamv-nqaang baengc daaih zanc nyanc ndie, janx bun ndie daaih nyanc mv zuqc. Heuc jiez paaiv mienh fungx ndie-miev daaih aac, jaaix daaih mv oix nyanc. O, daaih hnangv nor, yietc hnoi ziangh hnoi mbuo nyei hnoi. Mbuo daaih fu'jueiv naaic haaix nor dorh ga'naaiv naaic camv daaih bun yie mbuo. Mv zuqc dorh hnyouv naaiv, daaih mangc zuqc duqv oc. Daaih mangc zuqc gaux loh. Mbuo haaix zanc zorqv fangx daaih mangc mbuo jangx taux mbuo faix ziangh hoc aqv. Meih maa haaix zanc mangc taux naaic kungx nyiemv hnangv. Yie mbuo gox sienx qiemx zuqc nyungc lorqc, qiemx zuqc mbuo fu'jueiv hnamv, qiemx zuqc mbuo fu'jueiv cau fiem nzuonx daaih mangc maac deix, yie mbuo zungv buangv hnyouv aqv. Mbuo ganh qiemx zuqc longc nyungc, yie mbuo zungv hiuv duqv faix ziangh hoc nor hec gorx maaiz ga'naaiv bun mbuo ih zanc naaiv, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyungc loh hlo nzengc. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih hnyouv liuz, mbuo maaih gorngv mbuo se gorngv mbuo maaih Yesu Ziouv, mbuo zipv jaaix jiex zingh nyeic, mbuo laanh laanh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zipv jaaix jiex zingh nyeic, daaih mbuo mv haih zuqc gorngv mbuo nyungc mbuo duqv zipv jiex. Hnangv nor gorngv naaic gengh haiz hnyouv hemx, daaih dongh maiv hnyouv bun mbuo. Weic mbuo zoux dorn maaih, gorngv haih la'kuqv dongh deix gorngv taux diuc waac dengv Yesu taux wuov, gorngv taux maaih laanh mienh maaih i dauh dorn, gorngv faix laanh mienh, deix nzauh ziouv jienv, hnamv jienv maaih hnoi ninh nyei dorn tengx zoux biauv. Naaiv diuh waac dengv yaac bun mengh gorngv taux gorngv Tin-Hungh fih hnangv nyei zuov jienv mbuo zuiz-mienh zuov daaih siouc daaih hnangv wuov dauh die zuov ninh dorn faix. Zeiz nyei, dorn gorngv naaic, die gox mbu'ndongx naaic yaac jangx duqv. Mv baac diuh waac beiv naaic gengh haih la'kuqv. Jangx zuqc wuov zanc die zanc-zanc mbuox mbuo gorngv taux maaih dauh mienh maaih i dauh dorn, dorn-faix oix longc nyei jaa-dingh mbuox ninh die bun ninh dorh cuotv guoqv mingh nzaaux nzengc nyungc jaa-dingh. Wuov nzunc naaiv maiv haaix nyungc aqv, da'bung haaz daaih ngorc, zungv buatc lungh nyanc da'siaux taux hapv nyei nyanc, ninh ganh haiz ngorc gorx, ninh zungv haiz orn nyanc haic. Mv baac ninh hnamv nzuonx, ninh gorngv, Yiem yie die nyei biauv naaiv zungv gauh yaauc deix oc. Bou zungv duqv nyanc gauh longx deix, maaih orv nyanc, maaih hnaangx nyanc, yie zuqc nyanc dungz siaaux mv siaaux nzuonx aqv. Yie zuqc mingh tov tin-dorngh Die, yaac gorngv mbuox Die yie ziqc zuiz ninh. Nzuonx mingh tov Die bun yie zoux ninh nyei bou. Mv baac yie nzuonx maengx, Die taux buatc yie go hnangv, a'hneiv gorx zipv ninh nyei dorn daaih, bun ninh dorn zuqv jienv longx nyei lui-houx, bun jiem nimc ninh, jiem mbu'ndongx nzaeng ninh, gengh zorqv ninh nzuonx daaih. Die gengh hnyouv ndaauv bun dauh dorn. Naaiv yaac fih hnangv nyei hnangv nor, Tin-Hungh naaic gengh ndongc naaic hnyouv ndaauv bun mbuo dingx laaih mienh nzuonx mingh lorz ninh, ninh hnangv nor. Die mv haih la'kuqv diuh waac beiv lorqc. Dauh kux naaic zingh oix mbiangv daaih, mv zanc mangc fangx haic nyiemv aqv, gorngv deix nyiemv aqv, zingh oix mbiangv daaih. Jangx hnoi mbuo buatc mienh jaa maaih jaa mauv camv, duqv buangv hnyouv maaih jienv nyei. Mv baac yie mbuo zieqv duqv jangx duqv zinh ndaangc ziex nzunc nyei Yesu se ziangh. Mbuo buatc ga'hlen jangx zorng biauv zuqc buatc mienh bun ga'naaiv nyei doic, mbuo zungv faix nzauh hoc dorn gorngv hiuv aqv. Taux duqv fai maaih hnyangx nor mbuo nyanc hnyangx mbuo duqv 1 ndorn hnyangx hnangv, mingh 99 cent mbuo maaiz naaiv nyungc doic hnangv. Jangx duqv lorqc, zanc die corc mingh, yie oix zanc mingh camv gorngv mong maaiz. Jangx duqv norm ziangh hoc mbuo jomc gorngv baac mbuo buangv hnyouv nyei. Yaac jangx duqv gorngv, se gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih dorngx mienh, mbuo maaih, mbuo zungv buangv hnyouv aqv. Yie jangx zuqc maaih norm wuov Christmas nor, dongh yie duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, naaiv seix zaangc nyei duqv zipv nyei. Yie maaiz 2000 aqv, maaiz 2000 aqv. Nyanc naaiv mv nyanc liuz. Zeiz nor, dongh ninh cuotv ninh nyei hnyouv zeiz. Mbuo gorngv naaic zeiz nyei, yietc zungv dongh yie a'hneiv nyei zingh nyeic, mv baac dongh yie duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh longc jienv nyei zingh nyeic, dongh wuov hnoi yie zieqv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz wuov hnoi yie nyiemc yie nyei zuiz, yie zipv Yesu yiem